Riahsia um nasa kan Laitlang lamzin te cu hi rak zoh uhla, motor pakhat tlem lo lamzinpi cu riahsiat thlak zet si. Hi tu lamzin hi a ummi lamzin hi, kan hmuhmi lamzin hi Kali ihsin Falam ra so ṭheutu pawl le Falam ihsin Kali a rung so ṭheutu pawl kan rak theih ko ding. Parte khua le Lumbang khua karlak ih Khamlungpi kha si cu. Khamlungpi kha rak si khi lungto tum em em maw? Cumi karlak ih zin fate nawn thlanglam le khamsang em em mi kha hi ṭihnung dan cu khi. Cak zet ih speed le feh ngam si lo, nuam hnai tete in an feh, an feh tlan thei pei maw hi? He spare ṭuantu pawl tla hi thinbangza si, mawngtu pawl hrang khalah ṭihnung nasa. Hi tlak pang sila cu khi khamsang nawn si cu hi hi. Khi leivawr le tlak phapha cu an lamzin tuahmi le anmah tein an pha cawm menmi maw? Khi thir te maw, a ziangmi te lungto a ziang hrawng maw, an dan cawmmi men si rak si cu. Mawngtu pawl hrang khal hi ngamsang zet cu ṭul ding si cu. Hi tangah rungbihtu um, a ṭha pei maw, a hnget pei maw, a hnget lo pei maw ti kha si ti ko ding hi. Khi a tang khi rak zoh uhla khi, a tang khi. Hi ti kha si cu khi, khamsang dan cu hi, tlak bang sila cu khi tawkah hmuh ban lo a rak thleng ding cu. An phurmi le rit rit ding cu. An phurmi thilri le motor khat ih khat kha a feh aw, feh aw. Kha liva pal tlan cu zo mai. Kha feh, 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 feh. Feh, feh, feh. Ke one, two, three. Tlan mai. A ṭihnung ding lai. Vek cu mawngtu pa hrang cu ka thi maw ka nung ding ti hrawng kha si, thi le nun rori si cu. Kha one, two, three, go. Wow. A feh tlan thei. Khu but vo hi kham lung pawl hi motor in a rawt aw nasa. Khi zoh uhla khi an tuahmi pawl hi khi a fehnak lamzin khi thir te an dan cawmmi men si ko hi. Lungto hi pawl hi rawt nasa ding a, motor tla na. Minung him phot ah cun te ṭha ko. Minung kan him phot ah dam hi thupi. Hi lamzin te cu hi, himi lamzin te cu zinpi ti ko a tlak khal sual lo a.